זענען שוין אריין אין די הייליגע טעג פון פסח, מען עסט מיט די הייליגע מצה, מיכלא דמהימנותא, די מאכל פון אמונה. אין די מצה שטייען אין ספרים זייער אסאך בחינות וואס די מצה קומט אונז לערנען, וואס די מצה, וואס אונז נעמען ארויס פון די מצה, שטייט זייער אסאך בחינות, מען זאל רעדן דערפון יכלה הזמן והם לא יכלו. פיל בחינות וואס די תלמידי בעל שם האבן מגלה געווען אויף די הייליגע מצה, יעדעס ס'איז באוויסט די שיטת הגר"א, די גר"א האלט א גאנץ פסח, יעדעס מאל וואס מ'עסט א כזית מצה איז א מצוה מדאורייתא, נאר ס'איז נישט קיין חיוב, די חיוב איז נאר די סדר נאכט, איז מען מחויב מאכט א אכילת מצה ביים סדר נאכט, אבער ס'דא וואס האלטן לויטן גר"א דארף מען ביי אכילת מצה אינזין האבן א גאנץ פסח ווייל א גאנץ פסח איז א מצוה צו עסן די מצה. מיר האבן די זכי' צו עסן די מצה, מיר זענען אין די הייליגע טעג, מען זאגט הלל יעדן טאג, זאגט מען הלל אין בית מדרש פארן סדר און ביים סדר נאכאמאל און יעדן טאג להודות ולהלל אויף די זכי'. געווען צדיקים וואס האבן געזאגט פארוואס זאגט מען צוויי מאל הלל פארוואס זאגט מען צוויי מאל הלל פסח ביינאכט איינמאל אין בית מדרש און נאכאמאל אין ביים סדר, געווען צדיקים וואס האבן געזאגט אז מען דארף זאגן הלל אז מען האט די זכי' צו זאגן הלל, אז מען איז זיך מתבונן די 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 זכי' וואס מען האט צו זאגן הלל פארן הייליגן באשעפער, עס קומט סדר נאכט ווי נישט ווי יעדער איד שפירט, יעדער איד שפירט די אור האמונה, יעדער איד שפירט די. יעדער איד שפירט אביסל גילוי שכינה, און פארשטייט זיך מען רעדט דאך צדיקים האבן געפלאקערט ביי מאור גדול איז גילוי שכינה האט מען נישט געקענט קוקן אין זייער פנים, זיי האבן געפלאקערט ווי א פייער, אבער יעדער איד שפירט דעם אייבערשטן ביים סדר, ס'איז נישט דא וואס צו רעדן, מען האט געהאט די זכי' אפצורעכטן א סדר, עס געגעסן די הייליגע כזיתים, די ד' כוסות, און געזאגט די הגדה, יעדער איד. קען שפירן ביים סדר עס קומט אראפ א הארה פון הימל, איינער פון די איינער פון צדיקים האט אמאל געזאגט פארוואס פארוואס א רשע הקהה שיניו אפשר פראבירט פרוביר מיט גוטן, אמרי אמת דאכט זיך מיר האט עס געטייטשט, פארוואס ביי א רשע איז הקהה שיניו דארפסט דאך קענסט דאך פרובירן מיט גוטן, די רשע די הגדה אף אתה הקהה שיניו האק אים אויס די ציין מאך אים מאך אים ביטער די ציין וואס איז אפשר אפשר קענסטו רעדן מיט אים אפשר קענסטו פרובירן מיט אים האט ער געזאגט ווייל פסח אויף די נאכט קומט אראפ אזא הארה די גרעסטע רשע כאפט אן א התעוררות ער וויל זיין גוט ער וויל זיין ערליך און עס כאפט אים אן א געפיל צום אייבערשטן ווייל עס קומט אראפ א הארה פון הימל א רשע וואס פרייט וואס פסח ביינאכט זאגט ער אויך אזעלכע ווערטער מה עבודה זאת לכם אזא רשע קען מען טאקע שוין א שאד א שאד צו פרובירן א שאד צו ארבעטן על כל פנים מיר האבן געהאט די זכי' ביים סדר צו טון די הייליגע מצוה און ממשיך א גאנץ יום טוב, ווייל מען גרייט זיך צו שביעי של פסח, וואס אויף דעם אליינס איז דא א א א א א א אויף דעם אליינס קען מען רעדן א געוואלד, וואס דער אייבערשטער האט געטון מיט אידן שביעי של פסח, דער אייבערשטער האט געוויזן פאר אידן אזעלכע ניסים יציאת מצרים, אזעלכע ניסים, אזעלכע ניסים, און תיכף דערנאך. תיכף דערנאך האט דער רבונו של עולם זעקס טעג דערנאך די אידן זענען ווייטער אריינגעפאלן אין אזא מצב אין אזא מין פארלוירענקייט אין אזא מין פאר קריעת ים סוף אידן ממש געזען דעם טויט פאר די אויגן נאך ערגער ווי אין מצרים שטעלט זיך א מורא'דיגע קשיא וואס איז דער שביעי של פסח וואס איז די ערשטע טאג פסח און די צווייטע טאג פסח איין גאולה נאך א גאולה נאר הוא הדבר אשר דיברנו דאס אונז רעדן מיר א גאנצע צייט. מיר רעדן יעדע וואך נאך א שיעור פון אמונה, נאך א שיעור פון אמונה, א מענטש קען טראכטן וויפיל די שיעור און וואס דארף מען נאכאמאל רעדן און נאכאמאל רעדן, אבער מען זעט בחוש, דער אייבערשטער מצה די מאכל דמהימנותא, פסח די יום טוב פון אמונה, פסח די יום טוב פון אמונה, ר' מיילעך בידערמאן זאגט נאך, משנכנס אדר מרבין בשמחה, משנכנס ניסן מרבין באמונה, מען דארף מרבה זיין באמונה. די גאנצע די גאנצע פסח די גאנצע מצה איז מאכל דמהימנותא א מאכל פון אמונה און די גאנצע מצוה איז הגדה סיפור והגדת לבנך ביום רב מ'זאל זאגן פאר די קינדער רבונו של עולם זאל צוהעלפן פאר אידישע קינדער מקיים זיין והגדת לבנך דער אייבערשטער הייסט דאך פארציילן סיפור יציאת מצרים דער רבונו של עולם קען משדד זיין די טבע אין איין רגע רבונו של עולם קען ארויסשיקן ברד קען ארויסשיקן אין איין רגע קען זיך א גאנצע שטאט איבערדרייען, א גאנצע לאנד איבערדרייען פון איין רגע אויפן צווייטן, פשוט דרך השגחה, אן קיין שום דרך הטבע. האב איך געטראכט אז רבונו של עולם העלפט צו אידישע קינדער מקיים צו זיין והגדת לבנך צו ווייזן פאר די קינדער, קוקטס ארויס אינדרויסן און מען זאגט נאך די הייליגע רבי ר' מיילעך, עס קומט זיך יעצט שביעי של פסח, רבי איציקל האט דערציילט, רבי איציקל פשעווארסקער זכרונו לברכה איז געווען א אייניקל פון הייליגער רבי ר' מיילעך זכותו יגן עלינו האט דערציילט אז זיין באבע האט אים דערציילט אז זי האט געהערט פון איר מאמע צו פון איר באבע, קיצור דאס איז ממש איש מפי איש ביזן הייליגן רבי ר' מיילעך. אז איר מאמע האט איר דערציילט, זי איז געווען ביים הייליגן רבי מיילעך האט צוזאמגענומען די קינדער שביעי של פסח, איך געדענק פונקטליך צו שבת שירה, צו שביעי של פסח, צוזאמגענומען אלע קינדערלעך, ער וויל זען קריעת ים סוף, און גענומען א שיסל מיט וואסער, און געגעבן א הייב אויף די האנט, אזוי ווי משה רבינו האט אויפגעהויבן אויפגעהויבן די האנט, א הייב אויף די האנט העכערן שיסל, עס האט זיך צושפאלטן אין צוויי, אינמיטן איז געווען טרוקן, זעט איר, אזוי האט דער אייבערשטער געמאכט קריעת ים סוף. דער הייליגער רבי מיילעך וואלט אריינבאקן אין די קינדער די אמונה, פשוט, פשוט פראסטע אמונה, דאס מ'האלט מיר אין איין רעדן. אמונה פשוטה, בפרט היינט, ס'בלאזט א ווינט פון כפירה, ס'בלאזט, כ'האב שוין אסאך מאל גערעדט דערפון, מ'דארף האבן, מ'דארף האבן, מ'זעט, דער רבי זכרונו לברכה האט, מענטשן האבן געהאט טענות אויף אים וואס ער רעדט טאג און נאכט פון ציונות, נאכאמאל און נאכאמאל, דער עולם ווייסט שוין, ווייל ער האט געהאלטן אז ס'רירט אן אין כפירות, דארף מען חזר'ן און חזר'ן און זיך צוריקשלאגן טאג און נאכט, היינט צוטאגס איז דא די מין קאלטקייט פון פון פון, ס'בוזשעוועט א ווינט פון קאלטקייט פון כפירה דארף מען עס מחדש זיין און מחדש זיין און מחדש זיין און מחדש זיין. איז זעט מען ביי שביעי של פסח א געוואלדיגע זאך, א אידן דער אייבערשטער האט געוויזן ניסים יציאת מצרים, די אידן דער אייבערשטער האט אריינגעברענגט אין אידן אמונה, דער אייבערשטער האט אריינגעברענגט אידישע קינדער זאלן זען, כ'האב שוין אסאך מאל געשמועסט די אלע פרשיות אין שמות וארא בא בשלח יתרו, איז אלעס למען תדע כי אין כמוני בכל הארץ וידעו מצרים כי אני ה', מען זאל וויסן און וויסן נאכאמאל אז דער אייבערשטער וויל איין זאך מען זאל וויסן, מען זאל וויסן בידיעה ברורה ומוכחת, מען זאל וויסן מיט א קלארקייט דער אייבערשטער איז דא, מען זאל וויסן מיט א קלארקייט דער אייבערשטער איז דא, וידעו מען זאל עס וויסן, דעת, דעת איז דא זייער אסאך זאגן, מען האט שוין נאכגעזאגט דער בארדיטשובער רב האט געזאגט זי זאגט אז זי ווייסט און איך ווייס טאקע, ווייל יעדער ווייסט דא א באשעפער, מען זאל עס וויסן מיט א קלארקייט, און אין דעם איז דא זייער אסאך צו שטייגן, פאר דעם פריווט דער רבונו של עולם יעדן מענטש נאכאמאל און נאכאמאל, די אידן האבן געזען אין מצרים אזעלכע ניסים, זעקס טעג שפעטער האט דער אייבערשטער געשטעלט פאר זיי אזא נסיון. ס'איז נישט דא קיין מצב, ס'איז נישט דא אידן איז געווארן פאר ס'איז געווען כיתות זענען געווארן פארלוירן, גרופעס האבן געשריגן לאמיר זיך צוריק שלאגן מיט די מצריים, און גרופעס האבן געשריגן לאמיר לאמיר צוריק גיין לאמיר זיך אונטערגעבן לאמיר מלחמה האלטן לאמיר אנטלויפן אין מדבר, פארשידענע, דער אייבערשטער האט געזאגט התייצבו וראו את ישועת השם, זיי שטייטס מיט בטחון, ס'איז א מורא'דיגע שביעי של פסח א שטיק בטחון, התייצבו וראו את ישועת השם, שטעלטס ענק אוועק און קוקטס, פשוט, לייג לייג צאם די הענט און קוק מיט בטחון צום אייבערשטן, ווייל ווען א מענטש איז אין א צרה, אין א מצב וואס ס'איז נישט דא וואס צו טון, ווערט מען דעמאלטס מורא'דיג פארלוירן, ווילאנג א מענטש קען נאך טון, כאפט ער זיך אן אין דעם. דער אייבערשטער שטעלט אמאל א מענטש אוועק אין אזא קארנער, ער שטעלט אים אזוי אין פלאץ, אזוי ווי אידן ביים ים, איז דא א וויסטע לוי', און דעמאלטס האט דער אייבערשטער געזאגט, שטייט ופרעה הקריב, פרעה האט זיך, זאגט די מדרש איז באוויסט פרעה הקריב, פרעה האט מקרב געווען אידישע קינדער צום אייבערשטן, ווייל אידן זענען געווען אזוי געקארנערט, ווען א מענטש איז אין א מצב ער זעט נישט קיין שום וועג ארויס פון זיין טאנעל, ער זעט נישט קיין שום וועג ארויס פון זיין מצב, זאל ער וויסן אז דעמאלטס דער רבונו של עולם ווארט אויף זיינע תפילות מורא'דיג שטארק, דער רבונו של עולם קארנערט א מענטש. ס'איז באוויסט די מדרש, מ'זאגט דאך שיר השירים יעצט פסח, איך האב אנגעהויבן צו רעדן פאריגע וואך אביסל מגילת שיר השירים, אביסל פארקראכן, מגילת שיר השירים איז דאך קודש קדשים, ס'איז א מגילה פון אהבה, וואס דער אייבערשטער ווייזט ארויס זיין אהבה צו אידישע קינדער, אידישע קינדער זאגן ארויס זייער אהבה צום אייבערשטן, מ'זאגט עס ארויס, נפשי יצאה בדברו, שטייט אין צדיקים אז די פנימיות הנפש ליגט באהאלטן זייער אסאך, יעדער איד האט אין זיך אין הארץ טיף באהאלטן אסאך אמונה, אסאך אהבת השם, אסאך געגועין צום אייבערשטן, אסאך רצונות צו תשובה, יעדער איד האט אין זיך באהאלטן א אוצר מלא, ס'איז דא א ווארט אין חובת הלבבות, א חסיד אחד האט געזאגט, דאכט זיך מיר ס'איז פון איינע פון די ראשונים פון די ראשונישע מוסר ספרים, איך געדענק נישט פונקטליך, דאכט זיך מיר ס'איז א לשון אין חובת הלבבות, א צדיק, א צדיק האט אמאל, א חסיד אחד האט געזאגט, א ערליכע איד האט געזאגט, את הכל תוכלו ליקח ממני, אך לא יוצר מלבבי, נאכאמאל, את הכל תוכלו ליקח ממני, אך לא יוצר מלבבי, עטס קענטס מיר אלעס צונעמען, אבער דעם באשעפער פון הארץ קענט עטס מיר נישט צונעמען. א מענטש איז דורכגעגאנגען פארשידענס, איך פארצייל א באריכות, א מענטש האט דורכגעגאנגען, האט פארלוירן זיין געלט, האט פארלוירן אלעס, אבער דעם באשעפער פון הארץ קען מען נישט צונעמען, אונזערע זיידעס נאכן לאגער זענען געווען אין אזא מצב, זיי האבן אלעס פארלוירן, ווייב, קינד, און שוועסטער, ברודער, שוואגער, אלעס, די גאנצע משפחה, די גאנצע, אן קיין שום סופארט, זיי האבן זיך מחזק געווען אינעם אייבערשטן, זיי האבן געהאט נאר דעם אייבערשטן. ס'איז א מורא'דיגע מוסר השכל פון אונז, אז מ'ליינט אמאל ספרים פון אמאליגע צדיקים דארף מען קוקן ווי קען מען אונז זיך מדמה זיין, ניין אונזערע זיידעס און באבעס וועם אונז געדענקט מען נאך און לאורך ימים ווער ס'איז נאך געבליבן, מ'זאל זיך גוט אנקוקן און זיי האבן זיך ארומגעכאפט, האבן זיך ארומגעקוקט נאכן קריג ס'איז גארנישט געבליבן, זיי האבן זיך ארומגעכאפט דער באשעפער איז יא געבליבן, ס'האט אויסגעזען דעמאלטס ווי קיין אידישקייט וועט שוין קיינמאל נישט זיין, כ'מיין ס'איז באשריבן לעצטנס, מ'באשרייבט לעצטנס, מ'הערט אויס די לעצטע עדה, אלע צייטונגען באשרייבן לעצטנס, מ'הערט נאך אויס די שיירי כנסת די. זקני שארית עמך בית ישראל, די לעצטע פאר זקנים וזקנות איז נאך געבליבן, מען הערט זייערע זייערע סיפורים שוין כמעט נישט פארבליבן אבער עס איז ס'כאפט א שוידער יעדעס מאל וואס מען קוקט זייערע סיפורים וואס וואס וויאזוי אידן האבן זיך מחזק געווען און רוב זענען זיי געווען יונגע קינדער פון זעכצן זיבעצן אכצן יאר צוואנציג יאר בחורים און מיידלעך מענטשן וואס האבן פארלוירן שוין ווייב און קינדער שוין געווען בזיווג שני חתונה פרובירט חתונה צו האבן געטון שידוכים און געוואוסט דער אייבערשטער איז געבליבן די מצב טעסט דעמאלטס טעסט דער אייבערשטער אויס א מענטש די אמת'ע נקודת האמונה פון א מענטש ווען א מענטש איז ווען א מענטש איז פארלוירן, א מענטש זעט פאר זיך א חרוב'ע וועלט, א חרוב, עולמו, עולמו חשך בעדו, דער אייבערשטער זאל העלפן אלע אידישע קינדער זאל זיין לעכטיג, כל בני ישראל היה אור במושבותם, זאל זיין לעכטיג פאר אידישע קינדער, אבער ווי נישט ווי, יעדער מענטש גייט אמאל דורך זיין נסיון, מען זעט ביי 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 ווען מען טרעינט די נעווי סיעלס, די די געשולטע סאלדאטן, די שטארקע סאלדאטן, בכלל סאלדאטן, בפרט די די, איז די ערשטע זאך לערנט מען זיי אויס טאנצן אין פייער אריין, אין וואסער אריין, אין קאלטע וואסער, אין אייז קאלטע וואסער, שווימען שעה'ן, כל מיני, פארוואס? ווייל א מענטש קען נישט לעבן אין א דמיון, דו גייסט דאך אמאל דורכגיין די אלע מצבים, מען גייט דיך שיקן אויפן פראנט, מען גייט דיך שיקן אין אלע מיני, אויף אלע מיני, גייסט דאך אמאל דורכגיין, גייסט דאך גיין אין מלחמה, איז איז וואס דען, מען דארף זיין געשולט, מען דארף וויסן דו גייסט עס דורכגיין, מען קען נישט לעבן אין עולם הדמיון. איז ר' אביגדור מילער האט אמאל געזאגט אזוי, א מענטש גייט דורך אמאל שווערע תקופות אין לעבן, ווען ער מוטשעט זיך מיט קינדער, מוטשעט זיך שידוכים מיט קינדער, און מען טראכט זיך צו זיך, קען אסאך מאל הערן פון זעכציג זיבעציג יעריגע מענטשן, וועלכע תקופה איז געווען מיין שווערסטע תקופה אין לעבן, די שידוכים וואס די תקופה וואס איך האב געדארפט שידוכים טון, איינער זאגט די תקופה וואס איך האב נישט געהאט קיין פרנסה, יעדער מענטש געבט זיך א קוק צוריק זיין לעבן, זעט ער זה ספר תולדות האדם שטייט פון ספרים, זה ספר תולדות האדם, אמאל די תולדות פון א מענטש איז די גרעסטע מוסר ספר, מענטש קוקט זיך אן זיין לעבן, צו קוקט אן א לעבן פון א עלטערן איד, קוקט אן זיין זיין היסטאריע וויאזוי די השתלשלות פון א מענטש'ס לעבן קען אמאל זיין א מוסר ספר, נישט אריינגיין יעצט אין דעם פרט, על כל פנים. א מענטש קוקט זיך צוריק זיינע תולדות זעט ער זיך געוויסע קוקט עס אן ווי די שוואכסטע פוינט פון זיין לעבן די שוואכסטע ספאט פון זיין לעבן די שווערסטע צייטן פון זיין לעבן וועט ער וועט ער ארויפקומען אויף יענע וועלט נאך די 120 גייט מען זען עולם הפוך געווען א פארקערטע וועלט די גרעסטע שכר און די מערסטע וועט שיינען די צייטן די צייטן וואס מען האט נישט געזען פאר זיך גארנישט די צייטן וואס מען האט געזען שווארץ די יענע צייט האט מען באמת געשריגן צום אייבערשטן, די יענע צייט איז מען געווען אמת דבוק אין אייבערשטן, דעמאלטס איז געווען כי עיני אדם אל יד עיניים כי עיני שפחה אל יד גברתה כן עינינו אל ה' אלוקינו עד שיחננו, דעמאלטס שרייט מען אמת'דיג צום אייבערשטן, דעמאלטס קוקט מען אמת'דיג צום אייבערשטן, פארפאלן דאס איז א מענטש, א מענטש איז נאר, און פאר דעם געבט דער רבונו של עולם די אלע נסיונות. וועט מען זען, וועט מען זיך דעמאלטס וואונדערן, מען וועט זיך דעמאלטס בעטן, מען וועט זיך רייסן די האר פון קאפ, וואס האב איך נישט אפטער געהאט אזעלכע צייטן, וואס האב איך געהאט די צייטן איין מאל אין לעבן, צוויי מאל אין לעבן, וואס האב איך נישט געהאט אפטער, אזוי וועט מען דעמאלטס זען מיטן אמת'דיגן בליק, אוודאי מיט דעם בליק בעטן דעם אייבערשטן זאל נאר זיין מיט א הרחבת הדעת, דער אייבערשטער זאל געבן פון השפעות טובות פאר אלע אידישע קינדער שטייט דאך אין ספרים מצה מ'איז משפיע, אלע מיני סגולות שטייט אויף מצה איז משפיע. משפיע אמונה, ס'איז משפיע השפעות טובות, ס'איז משפיע רפואה, מצה מיכלא דאסתא, אזויפיל אידן דארפן דאך רפואה, די אלע אידן וואס זאלן געהאלפן ווערן מיט אלעם גוטן, איז איז אבער אבער מציאות איז אז אז איך האב אנגעהויבן צו רעדן פונעם שביעי של פסח, שביעי של פסח האט דער רבונו של עולם געשטעלט געשטעלט אידישע קינדער אין א אין אזא מין ווינקל און מ'האט נאכדעם אזוי געשריגן צום אייבערשטן, נאכדעם קומט די ישועת השם, ס'קומען אסאך גרעסערע ניסים, נאכדעם קומען ביזת הים מיט עשירות, מיט אפענע ניסים גלויים די מצריים האבן זיי געזען טויטערהייט אויסגעשפיגן יעדע איד האט געוויזן אויף מצרי דער האט מיך געפייניגט זיי האבן דערלעבט א נקמה אין די שונאים אזוי ווי ס'דארף צו זיין וישב מצרים מת על שפת הים מ'האט געזען ויאמינו בה' ובמשה אז ישיר משה וואס איז פשט פון דעם וואס איז די מוסר השכל פון דעם די מוסר השכל פון דעם איז אז דער מענטש שטייגט א מענטש זעט שוין ער איז געשטיגן ער זעט ער איז געשטיגן פלוצלינג געט ער א טראסק צוריק האבן אנגעהויבן ווי רבי חיים וויטאל ברענגט דאס חסידישע ספרים ברענגען אראפ פון כתבי אריז"ל אז פסח ביינאכט קומט מען צו צו די העכסטע השגה צו די העכסטע השגה, אבער תיכף דערנאך געבט מען א טראסק צוריק ביז אונטן, מען קומט צו, פאר דעם זעט מען א טאג נאך פסח, טאג נאכן סדר, מענטש קען זיך נישט גלייבן, איך בין דער זעלבער מענטש ווי נעכטן ביים סדר, צוריק, עוד חו. ס'איז איינס פון די בחינות פון יום טוב שני של גליות, צו ווייזן מען הייבט אן מיט א פרישקייט פון דאס ניי, כאילו לא היה, א סדר נאכט פון דאס ניי, זעלבע זאך יעדע יום טוב תקיעת שופר פון דאס ניי, כאילו לא היה, אבער פשטות מדאורייתא. איז תיכף נאך נאך נאכן סדר נאכט געבט מען א טראסק צוריק און מ'מוז אנהייבן צו ציילן ספירה, מ'מוז אנהייבן ציילן פון דאס ניי פון קמץ א' אנהייבן ביז מ'קומט צו צו קבלת התורה, אנהייבן פריש, היום יום אחד לעומר, איין טאג, נאך א מידה, נאך א מידה, נאך א מידה, מ'הייבט אן פון סקרעטש הייסט עס אויף ענגליש, הייסט הייבסט אן, הייבסט אן פון קמץ א' אן, פון קמץ א' הייבסטו אן, דאס דאס צוברעכט מורא'דיג א מענטש. רוב מענטשן וואס ווערן קאלט פון עבודת השם, רוב מענטשן וואס לאזן נאך, מ'האט אנגעהויבן א שיעור אין שס, מ'האט אנגעהויבן א שיעור קבוע, מ'האט אנגעהויבן א זיך מקבל זיין שמירת עיניים, מ'האט אנגעהויבן מקבל זיין דאווענען געהעריג פון אנפאנג ביזן סוף, יעדער האט אנגעהויבן מענטש האט אנגעהויבן זיך מקבל זיין אביסל האבן קשר מיטן אייבערשטן, רעדן צום אייבערשטן, האבן לערנען חסידישע ספרים וכדומה וכדומה וכדומה. פארוואס ווערט מען קאלט? מען כאפט א דעם זעץ, מען הייבט אן א הייבט אן א עליה, מען ווייסט נישט דא אזא זאך ווי ירידה צורך עליה, אלע ספרים זענען פול דערמיט, ס'איז דא אזא זאך ווי ירידה צורך עליה, מען געט דיך א טראסק אראפ ווייל מען וויל זאלסט העכער שטייגן, ס'איז נישט קיין ירידה, מען געט דיך א מען געט דיך א פרישע יצר הרע, מען געט דיך פרישע, ספרים זאגן אז אמאל קען זיין א מענטש זעט זיך האט אסאך א גרעסערע יצר הרע ווי פאר ער האט אנגעהויבן הארעווען, האט אסאך א גרעסערע יצר הרע ווי פאר ער האט אנגעהויבן הארעווען, ער קוקט זיך אן ער איז נישט נאר ער איז נישט געשטיגן, ער איז נאך צוריקגעפאלן, זאגן ספרים ניין, כל הגדול מחבירו יצרו גדול הימנו. אזוי שטייט מפורש אין גמרא, אז ס'איז געווען א אמורא האט געזען אז א פשוט'ער פראסטער עם הארץ האט שוואכערע תאוות ווי אים, שוואכערע יצר הרע, שוואכערע השגות פון אים, שוואכערע נסיונות ווי אים, נישט געקענט, ס'איז געווארן אזוי צובראכן אביי, האט נישט געקענט גלייבן אז דער פשוט'ער שוסטער, איך בין א מער פארגרעבט, כ'האב גרעסערע תאוות, גרעסערע נסיונות ווי פשוט'ער שוסטער, גמרא סוף קידושין, סוף סוכה דאכט זיך. איז איז ווילאנג מ'האט אים מחזק געשיקט אליהו הנביא מ'מוז האבן גילוי אליהו מ'האט געמוזט מחזק זיין אליהו הנביא געמוזט קומען מחזק זיין אז געמוזט קומען מחזק זיין אז אז כל הגדול מחבירו יצרו גדול הימנו ווער נישט צובראכן ווי גרעסער א מענטש איז די גרעסערע יצר הרע האט ער. זאגן תלמידי בעל שם דאס גייט נישט ארויף נאר ווען א מענטש איז גרעסער ווי יענעם האט ער א גרעסערע יצר הרע יעדער מענטש אליינס ווען ער שטייגט ווערט ער א גדול מחבירו ער איז נישט דער זעלבער ראובן ווי נעכטן, ער איז נישט דער זעלבער משה ווי נעכטן, ער איז נישט דער זעלבער, ער איז נישט דער זעלבער ווי נעכטן, ער איז נישט דער זעלבער, ביי מן שטייט כי לא ידעו מהו, דער רבי ר' מענדעלע טייטשט מען האט נישט דערקענט קיין מענטשן, מען האט נישט, ויאמר איש אל אחיו מן הוא כי לא ידעו מהו, מען ווייסט נישט ווער, ווער, ווער איז דאס, דער רבי מענדעלע האט געטייטשט מען האט נישט געקענט, די מענטשן זענען אזוי געשטיגן, אזוי געשטיגן אין עבודת השם, דורך די מן, די מן איז אריין אין זייער גוף, זיי זענען מזכך געווען. איז זאגט די הייליגע ייטב לב איז מוסיף אויף דעם אז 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 מצה איז די זעלבע בחינה ווי מן, די מצה איז אזא מאכל קדוש אזא מין ס'איז בחינה פון מן, מ'זעט אז ווען די מצה האט זיך אויסגעלאזט האט אנגעהויבן צו גיין די מן, עס גייט איינס קעגן צווייטן, עס האט זיך געענדיגט די מן האט מען אנגעהויבן געגעסן די מצות פון אין ארץ ישראל נאך פערציג יאר איז מען אנגעקומען, ס'גייט צו די מצה איז בחינת מן אזוי שטייט אין ספרים, די הייליגע ייטב לב אז ביי מצה איז אויך אזוי. אז מצה איז האט א קדושה פון מן אז מ'קען אזוי שטייגן מ'זאל נישט דערקענען דעם מענטש, מ'זעט בחוש ס'קומט א מענטש ס'קומט צו סדר נאכט מ'דערקענט נישט, מענטשן ווערן אזוי נתרומם, א מענטש שפירט נישט א מענטש א מענטש דערקענט זיך נישט אליינס. דער עיקר איז וואס מ'דארף צוקומען, וואס מ'דארף ארויסנעמען, וואס מ'דארף ארויסנעמען איז אז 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 כל הגדול מחברו יצרו גדול, ווען א מענטש איז געשטיגן באקומט ער א גרעסערע יצר הרע, פאר דעם זעט א מענטש נאך נאך הארעווען, נאכן הארעווען יארן באקומט ער אסאך אמאל א גרעסערע יצר הרע, ספרים רעדן דערפון אז רוב מענטשן ווערן קאלט און לאזן נאך איז וועגן דעם ווייל מ'האט זיך נישט גערישט אויף די מלחמה, מ'האט זיך נישט גערישט אז נאך יציאת מצרים קומט א ים סוף, נאך נאך אלע ניסים, מ'איז שוין געשטיגן אין אמונה, מ'האט זיך אזוי מדבק געווען אין אייבערשטן, קומט אזא מין נסיון וואס מ'האט זיך קיינמאל נישט גע'חלומ'ט, אין מצרים איז נישט געווען אזא מצב, אין מצרים מ'האט געשטאכן, מ'האט געהארגעט, מ'האט אבער צו שטיין גאנץ כלל ישראל פאר א זיכערן טויט לא עלינו אזוי אריינצופאלן אין ים אריין, אזא מצב, מ'געט דאך נסיונות וואס קיין, א מענטש ווערט מורא'דיג צובראכן. די זעלבע זאך מיט קדושה מיט אנדערע זאכן, מ'האט אנגעהויבן נאכצוזאגן אז די אידן זענען ארויס פון מצרים דעם זעלבן זכות פון דם פסח און דם מילה, דם פסח מ'האט זיך גע'מל'ט דעמאלטס צום קרבן פסח כל ערל לא יאכל בו, דם פסח און דם מילה, דם פסח איז די דם פסח איז די איז די איז איז די אמונה און דם מילה איז קדושת הברית, מיט די צוויי זכותים, דאס איז די עיקר זכותים, מען זעט צוויי מאל א יאר קומט אליהו הנביא צו אידישע קינדער, ביים פסח, ביים סדר נאכט און ביי א ברית, איז אויך די זעלבע בחינה פון דעם, פארוואס פונקט די צוויי, דעמאלטס קומט ער, צוויי מאל איז דא כרת, נאר אויף צוויי עשה איז דא כרת, נאר צוויי, פסח און מילה. אזוי נישט דא קיין כרת נאר אויף לא תעשה, כריתות איז דא ל"ו כריתות. אויף קיין לא תעשה נישט, אויף אן עשה נישט דא קיין כרת, אויף א מצוות עשה, א מענטש טוט נישט קיין מצוות עשה נישט דא קיין זאך ווי כרת, נאר ווייטער ביי די צוויי זאכן, פסח און מילה, די צוויי זאכן זענען די יסודות פון אידישע קינדער, מיט דעם דעם זענען מיר ארויס פון מצרים, מיט דעם זענען מיר געווארן א פאלק, און אויף דעם דארף מען הארעווען פאר משיח קומט, די גרעסטע נסיונות איז אויף פסח און מילה, אויף אויף קדושה, פשוט אויף קדושת הברית. וואס מ'דארף הארעווען, הארעווען אויף קדושה, שמירת עיניים, שמירת מחשבה, נישט פוגם צו זיין. איז וארא אלך ואעבור מתוססת בדמיך, דער רבונו של עולם זעט ווי אידן וואלגערן זיך אין בלוט, דער רבונו של עולם זעט ווי אידישע קינדער וואלגערן זיך מיט מיט מורא'דיגע נסיונות אין די אלע ענינים, דער רבונו של עולם מיט דעם זכות וועט מען זוכה זיין צו גאולה שלימה, דער אייבערשטער זאל העלפן זוכה זיין זאל מחזק זיין די אמונה, שביעי של פסח קומט ארויס השפעות פון עשירות, דער אייבערשטער זאל העלפן זאל מען זוכה זיין. זאל מען זוכה זיך מדבק זיין אינעם אייבערשטן און זוכה זיין צו זינגען די שירה מתוך שמחה, מען זעט אז מצה איז, וואס איז חמץ, חילוק צווישן מצה און חמץ, חמץ קומט ווען מען לאזט עס שטיין עצלות'דיג, מען לאזט עס שטיין, מען לאזט עס שטיין באקומט עס זויערקייט, חמץ איז טייטש זויערטייג, ס'באקומט א זויערטייג, דער רבונו של עולם געהייסן עסן מצה אן קיין שום זויערקייט, דאס ווייזט מען דארף זיך מרחק זיין פון עצלות כמטחווי קשת, א משהו חמץ, א משהו עצלות. חמץ קומט דורך עצלות און מ'לאזט עס שטיין, מ'לאזט עס ליגן, מ'לאזט עס פוילעצן, און ס'גייט אריין, מ'זעט פון דעם אז עצלות און עצבות גייען צוזאמען, א מענטש, א מענטש וויל זוכה זיין צו שמחה דארף ער אלץ טוען עפעס, דינען דעם אייבערשטן, דער דער הייליגער דברי חיים האט אמאל געזאגט, וואס הייסט האסט נישט וואס צו טון, קענסט נישט דינען דעם אייבערשטן, האסט קיין קאפ צו לערנען עיון, לערן שיעור פשוט, האסט קיין קאפ צו לערנען שיעור פשוט, לערן, זאג תהלים, האסט קיין קאפ צו זאגן תהלים, גיי זאג, לערן, האסט קיין קאפ צו זאגן תהלים, גיי זאג תהלים, האסט קיין קאפ צו זאגן תהלים. גיי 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 נאך געלט, טו א מצוה, גיי אין מקווה, א מענטש קען אלץ טרעפן וואס צו טון, עצלות מיט עצבות גיי, א מענטש איז פארנומען עבודת השם, ער טוט אלץ מצוות, העלפן יענעם, סיי וואס, איז עט ער נישט צוקומען צו קיין עצבות, קומט ער נישט צו צו קיין זויערקייט, אבער מען זעט פון, מען דארף זיך היטן פון א משהו חמץ, זאגן ספרים, מען דארף זיך היטן פון א משהו עצבות, מען דארף דינען דעם אייבערשטן מיט שמחה, דער אייבערשטער זאל העלפן, מקבל זיין די אלע השפעות מתוך שמחה, באמפענע אידן.